Nganya Botuko tiga mangana yo kunganya mugaso tabatali breeze mangana yo kunganya mugaso onsaliko na matiri tore tari asobobe abantu baro bamenyeteka gaji town abantu baro bamenyeteka town life and direct kwa razao ra duniani montoko mini kunganya mugaso kabisa serious akamuito kama chokete Gaki agachumbi kwa begeta kanto getaka agachuba kama kuteyo kuya kana obegete gabu ekirandi no sungete gali siko gigali kogenda kirama chindera chama bere nganya Botuko tabatali breeze wanoche mugasoga iga ayoroche kabisa serious mapema kwale trigali matatu gabu mapema amarangeti abekru kuchale yanda abachokete abantu nabakoligite kai omwabisoyo no amenyete giga nabali kabiri kabune tatu minto nganya Botuko tata nganya Botuko mama okay omwabisoyo okay briefcase ya nere mane oyo nere haka kobinkale kwa visite ko chigali utana ko bekaba chakate igura okay garore kande papa okay igabu onga okunganya mugaso kwa manya konyoranga chianga no urutete ko chimega paka chinke mapema gabu igali me kogenda ko chigabu amaita gabu abochoketo ko bochoka gaki okay getata kiliko nyogo siriralige na iga usiralige na bwakiera rende bwakiera okay nabo kiroje kaine gabu nabo konyora gabu na gaki mbaka chianga cy'umongino go no bicibegete gabo abantu abalirete ko chigigali ngankwa bwate TV kumbe niko kwa bwate girete gworo bonero rekaine guciali aye niko kwa rocha kwate abantu kana aligirire TV igali style frani gentongire narori TV nene yache ntindi ekurugo Getembe wi naona aligire matangazo kumbe girete gworo kwa bwate nero rutete mabwe galime kaki egentongo batebi koraiga nganya Botuko sigwa pemberezi mama ke munteke monike gakorota cho onsaliko okunganya Botuko na mugasonga yere bijama tata bono manyete nkyoga neti abantu banganya nande ngo yokunganya kunganya karose nkoro kunganya nchira kiye kunganya kurunyo from one place to another ngomono egwate yabantu bali akunganya kuru asibamenya tuja sande skatiki banganya Botuko aseki banganya Botuko bono gakiro cyo saliko okonyoro umuntu be serious no muntu omanyekaine no muntu bwa masikani kabisa be serious arafu paka agasabuni okabekire ekenyoli ni kumbe konya kwesibiri ni cyuko era abantu gakore ebine obuno bwo bwago ebine bitu byago enjere bona arorekanire bono kagoenda guciali ine enjere ya masikani munakonya tomusi nkyo komenyera kuobo abantu n'ubuguma bwago no buliko aka moito onsarika akamoito paka gakorere kwereka suseiri ngana kubona karutirigora kumbe na konya koralera ikigeko geruga netikorete ngana yukuobwa mwanya bantasu mu bwawo onsariko iroke goti bane gotiriko nyatuma tire ya masikani kumbe esati kumbe konye sati kurmaega teyo mutuga igabaseti mutuga abegeteiga nego nchenko ganda mamincha naye enchiro muntamenye to mu bwaye anchira nanga ekerengo kyo nabokerigo enchiro go abantu nabamanya nguri ayanchira nekerengo kyo kwibisa sabantu konganyera Botuko no mubiyole egesunte nkiwanchire gesunte bona mugaso gwasi oli bobo bisibo gwasi oli bogetiriana wagera kisogoronga kyo kamenyete ngakyo kamenyete utaga niko ganya mugaso kunganya mugaso nabenga ugutara getirianda kunganya Botuko nabenga nigo benjanga kende gyonso montago kora gekole asobwarabu na soburabu abantu bonse bamanya